وسه كرديات كسيرة سدي فندر واشتو من برداشاجو كشه خشتي ود فوز مش سز بارات ندا تشبتون ششتير خاشتون من الدورة بازار ما مش ماوي كتو مز مخيسن خاجا فندر بالختون Айват училище кваданодма но вахтой хум училище ма аз юбондар никфа фасмон кутун دولی در نکبدی واخن هدراتیت تولین خیر خورکوتام مامات ساختا فندري ميم بنتون قتلير ما يقشتون فجردا فلدر اغرتا جارجتي فشن كان في قشتون فندر ساخت وردم تاما مقطع قاشتوي متى كلوب ما باستن ارتشش جاي ساختام فندري Егит Валерий Номалаева те колледж, адаму инструменты хаяды и жду воды миркорда. Юзу ушаг инструменты адамон оркестр. Инна та на варжондар на жардама хаштаг дарчива. Уй ируна адамон инструменты ансамбль. Фаштаграшта джинакордан шараш тамахам проекта касыты басата канс программа жара канджитима. Ватсаган удонан равади шарм фандак рыгаттам жарон жаржыта абоны бон аранжировка ташканын машандар хуже ажарын